dophani dalal rok, wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok, lachina rwngya de nirok. Hani nokha wngkha muni, thwngwi tongjakmani, kusukjak tongmani. Ni media bisingtwi hasteni joto takhuk bukhukno ani hamjakma tei khulumung yapharo. Khwna oro hatai kotoro hunger strike nai Bubagrani netritwe. Amni prekkhite Bubagra tak phai tongo, on the way lama to tak phai tongo. Tak itimodhye no oro chini dui tin jon MLA phaikha, chini kwbangma senior leaders rok phaikha. Eri hwnkhe chwla bwrwi sikla joto leader rok sokphaijak, emonki employees leader rok sokphaijak. Bubagra tai 10-15 minute bising sokphainai. Khwna oro je hunger strike nani, abo muloto hwnkhe prai bisa nini BJP government ba central government Bubagrano ba Tipra Mothano ekdom football hai thwngwi tongkha. Abono bagwino chwng permanent solution ni bagwino jeta chwng Bubagra kwlai khe da manno hwnmani kintu tak jehetu maliya ba, tabo hunger strike bo to hwnwi tongkha je thwiya sakno obo hai khe bo hunger strike khainai, chaya nwngya khainai, nangkhe thwinai hinwi no. Je chini jara warriors rok, ja chwng rok bo, jara MLA wngthwng, EM wngthwng, tai others joto leaders no Bubagra logi hunger strike khainai, khainai jate jeta chwng naimani je muchungmani chini Tipraland ba Greater Tipraland ba onno direct funding rok ba ADC ni tai develop khainani amo hai rok mannai, rwnai, rwnai hwnmani kintu tabuk porjonto riya kho, ek bosor par kha. Amoni bagwino chwng obo do or die chini o andolon, chini o movement, chini o hunger strike. Jotono oro jara chini, oro kintu party ya, oro kuno party flag bo tonglak khana, without flag no chini movement, orthat joto Tiprasani bagwino chini o demand, o chini hunger strike. Kaje joto Tiprasano oro phai manjakna bagwi khana 11ta o ang kobok jao. Hambai. Oro samil wngna bagwi. Hambai.